Christmas daihnak, lawmhnak le thluachuahnak cu nan zate cungah um ko seh. Ni le thla caan kal hi a rang hringhran. Zeikar lo ah kum 2023 Christmas thla kan phan ṭhan. Nihin cu December thla kum 2023 kum a donghnak thla a si. Tuhnu ni tlawmpal ni 27 cun Bawipa a hna a tlak ahcun kum 2024 chung kan lut cang lai. Cucaah thla ni 11, thla 11 a ni in ni 334 hi zeitindah hawidawt na nun na mawngh ve ti hi bia i hal phu le ruah phu ngaingai a si tiin ka ruat. Kum 2023 kum thar Bawipa nih an kan hmanter ah khan kum 2023 January thla in December thla tiang ka kar hlannak ah tiin zei bantuk biahrennak dah na rak ngeih, zei bantuk in dah na nun, na innchungkhur khar hi, pumpak na nun hi kal seh tiin biathlehnak na rak ngeih. I mah cucu te cu December thla a zarhkhatnak, atu ah kan chim na chan kum 2023 thla donghnak thla ah hin a thar in van ruat ṭhan tuah law, zeitluk in dah na nun hi zei dih dah a khuh le zei nih dah a mongh timi hi a thar in nun van i cheknak ah cang hram seh tiah hika hmun hin ka van in sawm hna i cu lawng si loin kum 2023 thla 11 chung na hmannak nun na vai cuanhnak lawng si loin kum 2024 kar na hlannak zongah vision thar le ṭhawng deuh in Khrihfa kan nunnak ah kar kan hlannak ah cang hram ko seh ti hi hika hin ka thlacamnak a si. Zeicah si ahcun a liamcia caan hna nun cuai kan thlai lo ahhin cun a ra laimi caan ah zei hi dah ka thazaang dernak si le thazaang thar ka lak la le zei hi thla ka ṭhawnnak si le nak ṭhawn deuh in kar ka hlan la ti hi kan hngal kho tawn lo. Nihin ni le thla hi a thar in a liam ciami caan kan nun kan hman ning kan cuanh ṭhannak siseh law a ra laimi ah ṭhawng deuh in kar kan hlan khawh nakhnga ding ca vision thar kan neihnak ah cang ko seh ti hi a thar in van nolh ṭhan ka duh ko. Johan dal thum caang 13 in caang 17 ahcun cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Zeicahtiah cun Pathian nih a fapa cu vawlei cungah hin biaceihtu si awkah a run thlah ṭung lo, vawlei khamhtu si awkah pei a run thlah cu, tiah a ti. Hallelujah. Bawipa nih kan Cathiang kan zate caah thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan ko seh. Cathiang nih fiang tein an kan cawnpiakmi cu a pakhatnak ah hin Jesuh Khrih vawlei a rat cu kan thlarau khamhtu dingah a si ti hi a si. Nang le kei sual phawt he biaceih awkah a rak ra lo. Zungzal thihnak chungin khamh dingah Jesuh Khrih cu vawlei ah a rak ra ti hi zeitluk thawngṭha dah a si. Hallelujah. A sunglawi tuk hringhran ko. Thihnak kan timi hi hika Cathiang nih cun taksa pumsa thihnak lawng hi a kan cawnpiak lo i kan thlarau nun thihnak zong hi an kan cawnpiakmi a si. Laimi nih cun thih hi kan i fahsak ngaingai. Lai miphun hi thih ai fahsakmi ahcun kan i tel ve lai dah ka ti. A tuar tukmi zong kan si. Hlan lio kan pupa hna chan lio kong an chim le bang ahcun i kholh lo te hna in a thla a thla in a kum hna in an rak um i cuticun sam zong rak i hriat lo hin zun an rak tuar ti si. Chikkhat te i ṭhennak hmanh kan hei tuar khawh ning hi ka van langhter duhmi a si. Kan dawt cukmak mi hna he zungzal in i ṭhen ding hi cu chikkhat i ṭhen hmanh cu tluk in kan celh lo a si ahcun zungzal i ṭhen ding hi cu zeitluk in dah kan hei tuar hnga le a hei fah hnga. Sihmanhsehlaw nihin ah thawngṭha zeidah a si? December thla a thlummi December thla tiah kan ti i Christmas ni ah Jesuh Khrih nih vawlei a rak rat tikah a kan phurhmi thawngṭha cu thihnak Taksa pumsa i ṭhennak cu chikkhat sihmanhsehlaw kan thlarau cu zungzal nunnak ngeih ding caah hi vawlei ah Jesuh Khrih cu a rak ra ti kan Pathian min sunlawi chin ko seh. Zeitluk in dah a va sunlawi i a lianh ngan hringhran. Cucaah nihin ni ah hin na kum kum zeizah dah vawlei ah hin caan na hman cang. Jesuh Khrih a chuah camtuak hi atu bantuk hin Sweet December tiin Christmas a thlummi Christmas tiin sunglawi tukin na pum na taksa lawng nih ma hman asiloah thla na thlarau nih hin a thlum alnak hi teh a tep ve maw? Nihin ah a teh rih lo a si ahcun Jesuh Khrih vawlei i a rak rat hi kan thlarau khamhnak ding ca zongah a si ve kha philh hrimhrim hlah ti hi a thar in theihter ka van in duh ṭhan. A pahnihnak ah Jesuh Khrih vawlei a rat cu kan thlarau ca khamh awk lawng a si hrimhrim lo. Kan thlarau nih zungzal nunnak a conak ding ca lawng ah a si lo. Kan pumsa hrimhrim zong hi khamhnak ding caah a kan khamhnak ding caah pumsa temtuarnak phunphun thilrit nih a nenhmi hi kan pumsa hrimhrim hi khamhnak ding caah si ti hi a pahnihnak ah van chim ka duh. Kan thlarau lawng khamh si loin kan pumsa hrimhrim khamh dih ah vawlei ah a rak rami hi nihin ni ah hin thazaang pek kan duh. Sual muihnak nih na nun a zelh in i hlikphuak kho loin nun sivang in a ummi na si ve maw? Pumsa duhnak nomhnaihnak khur ah na tla maw? Hakkauhnak le hnahchuahnak le huatnak in nifatin na nun re a thei in sivang in na um maw? Zuntuar in le zawtfah ruangah ruahchannak ngei loin lungdong ngai in nihin ni caan ah hin a ummi na si ve maw? Na si ve a si si ahcun nihin ni ah thawngṭha chimh kan duhmi cu Pa Pathian nih Jesuh Khrih vawlei i a run thlah cu sual biaceihtu dingah a si lo a ti, khamh awkah a si ee a ti. Pathian nih sunparnak co ko seh. Nihin ni theng te ah hin nan dirhmun cio kan dirhmun cio ah khan Jesuh ka khamh ko ti i kan rak auh ve ahcun Jesuh Khrih cu vawlei khamhtu dingah a rat caah a kan auhnak a theih lai i cu kan thilrit cu nun retheihnak thilritnak tang i kan umnak chungin an kan khamh hrimhrim ko la ti kha van chim ka duh. Vancungmi nih Mary sinah Pathian caah a si kho lomi a um lo a ti bangin Bawipa caah hin a har tukmi thil zeidah a um a ti bangin nihin ni ah na tonmi thil vialte hi nangmah pumsa a ruahnak cun a har tuk, a fak tuk, hi bantuk hi cu hi khur chung in ahohmanh a ka chuah kho ding an um lo le hi tluk ka tuarnak chung hin cun luatnak a ka pe khotu, hnangamnak daihnak a ka pe khotu, a fak tukmi ngaihchiatnak zun ka tuarnak hin a ka kham khotu an um lai lo tiah na ruah men lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu vawlei i a rak rat hi kan thlarau ca lawng a si lo, kan pumsa hrimhrim khamh dingah dawhawh vawlei ah a rak rat cu ti hi a thar in van chim ṭhan ka duh. A pathumnak ah Jesuh Khrih vawlei a rat cu Pathian biakam tlinternak dingah a si. Hallelujah. Pathian biakammi cu zeitik hmanh ah a pelh bal lo. Zeitluk hmanh in a kum le a ni a thla a raumi va lo ko hmanh seh. A caan rau zuahmah hin cun a caan ah cun zumtu hna hi kan lung a hring. Zumh lo kan zum kho ti lo. Zei kan ti la, Pathian kha kan lunghrinh i thil phunphun khi kan hei dah tikah hin a Pathian nih bia a ka kamhmi a um ko na te nih thla ka cam lio ah khan takhan a rak si ko e, Pathian mi le fa hna nih thla an cam lio ah khan cutin dawh si ko cu tiah khan kan rak ti lengmang ko na tein lunghrinhnak le lung zumh lonak nih khan kan nun kha a van ṭem ṭawn tikah hin zei kan ti la, Pathian biakamnak cungah fek tein kan dir ngam tawn lo. Sihmanhsehlaw Christmas nih an kan theihter ṭhanmi cu Pathian a biakammi cu a tling zungzal ko ti hi a si. Minung lei hoih in Jesuh Khrih vawlei a ratnak ah hin kum tampi, chan tampi a rau. Minung lei khel cun a kum a rauh tuk, kum a rauh tuk cang caah Bawipa hi a cawl ti lo. Jesuh Khrih hi vawlei ah Messiah hi vawlei ah a ra ti bal la lo ti khi minung lei khel ruahnak in hmuhnak in cun a si ko, a si tawn. Asina belte in van ruat hmanh u sih law, Matthai dal khat cang 17 ahcun zeitindah kan hmuh ti si ahcun Abraham in David tiang ah hin chan 14, David in Babylon i sal i an tan tiang ah hin chan 14, sal i an tan in Messiah chuah tiang ah hin chan 14, cu tluk in a rau. Asina belte in Pathian nih a biakam cu atu bantuk caan theng te atu i sweet December tiah kan timi December thla Christmas thla thengte ah Christmas caan thengte ah khan Jesuh Khrih cu Bethlehem caw inn ah a chuahnak kha a chuahnak in Pathian nih bia an kan kamhmi cu tlinter a si. Isaiah nih hin fapa pakhat pek kan si tiah a rak chim chung i cu a chim in kum 7 a rauh hnu ah hin atu bantuk caan theng te ah hin Jesuh Khrih cu Bethlehem caw inn ah a chuak. Kum rau ngai ko, a kum a rau ngai ko, asinain Pathian biakam cu a tling zungzal. Nihin ah nun re a thei i nun si a fakmi hna, dirhmun a phunphun cungah thilrit nih a netmi hna, Bawipa nih fek te le lungdong lo tein i tlaih ko hna usih. Bawipa hi i tlaih ko hna usih. Zeicahtiah a kan deuh lotu Pathian a si. A biakam a tlin a tlinter zungzal ko. Rom tal riat cang 30 le cang hnihnak ah cun a fapa hrimhrim hmanh kha a zuah ṭung lo, kan dihlak caah pei a pek kha. A fapa kha a kan pek thil vialte zong hi a la in an kan pe hnga lo maw tiah a ti. Pathian biakam hi a caan ahcun a raumi lo ko hmanh sehlaw nihin Christmas thla ah hin nulepa unau vialte hna thazaang pek kan duhmi hna cu a fapa hrimhrim hmanh kha zuah lo dawh na ca ka ca an kan pek hi zeidang thil vialte hi la loin pe loin an kan um hnga maw tiah Rom 8:32 ah an kan cawnpiak bantukin thazaang an kan pek bantukin raumi lo ko hmanh seh fek tein Bawipa biakam khi i tlaih ko usih. Bawipa nih pe loin an kan um hrimhrim la lo ti kha van chim ka duh. Isaiah 61 a hme pakhat ah cun Bawipa Pathian nih thlarau in a ka khahter. Sifakmi hna sinah thawngṭha phorh awk le lung a kuaimi hna damter awk le sal i a tangmi hna sinah chuahnak thanh awk le thong chung i a ummi hna sinah luatnak thanh awkah a ka thim i a ka thlah tiah a ti. Cu chungah cun nang le kei zong kan i tel ve ka lo maw? Nihin ah Bawipa cu na ca ka caah thlah a si cang. Luatnak co dingin Jesuh Khrih cu rak panh ve cang tiah kan sawm hna. Nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh.